Agus inis, bio o Bunscoil Mhuire, Oco, Cúnta Chorcaí, Deas Bualadh Leat Bunscoil. Agus fáilte chuigear gclár nua. Deas Bualadh Leat Bunscoil. Seo ar a gcuirbear múinteoirí faoi agallamh. Tus nóid leis an Gaeilge an tar an gclár Mr. Hickey. Tú Dave, an féidir am Dave cuir ort? Ní féidir. Ceapú. Tá dásta. Is as dún am anisteach dom I gúndé Port Láirge. Cén fá a gur fiocht tú an múinteoirí chumar slíomheatha. Cén fá gur fioch mé an múinteoirí sin ceist ma ach an cédul is bralam a bheith ag obair le daoine óga agus daltaí agus seachas sin níl na léinnta sira róghana. Cad é an sport is fearr leat? Tá ansim agam I gúrsaí sport, I mriam pellghuailach, I máint, rugby agus ledóg, agus an ceann is fearlam ná ceann dachar se an ceist sin. Béidir I máint. Cad é an bia is fearr leat? An bia is fearlam sin ceist anna éasca dom fad. Is bralam pizza. So, pizza le pepperoni. Yeah, sin an ceann is fearlam. Cad é an dá is fearr leat? An dá is fearlam is gurm, mar gurm agus bán na dahanna Port Láirge. Tunas atá de rang I mbliana in gcomparáid leis an mblion seo caite. Mar rang, so an rang a bhí agam an bblion sicata, bhíonn si go húntach. Okay, beagán glórfar ach go húntach, agus bhí an sprí a gcuin an bblion sicata. An bblion seo, tá sé an lua sa bblion ach fós bíon an crack agus sprí a gcuin. Agus, well, tá siad glór freisin. Mór befa I do múinteoirí, cad a bheadh tú? Ceist deachar sin. Man raibh mé ó dhéanamh múinteoireacht bheoch mé I mo gharda. Okay? Mar bheoh sé úntach chun gadaí a chur I brasún. Yeah. As ag dul mór timpeall na háta le bacca. Bheoh sé sin go húntach. An bhfuil pata agad? Tá pata ag ma Mhuire-Eochaill-Co. So níl pata agam ach tá pata ag Billy agus Linn, ma mami agus ma yadi agus. Is cacapu madra agus Milo an dhéanamh atá So yeah, tá sé 6 crackáilta ach bín an sprí agus sport a gcuin le Milo. Cé de cáúil ar bhá leat bualadh leis? Cén duine cáú le bhuailm bualadh leis. Tá cúpla duine agam. Michael D. Higgins agus Roy Keane. So, yeah, Michael D. Higgins bheoh sé sin anna bheoh sé sin anna simúlar fad agus yeah, Roy Keane freisin. Messi nó Ronaldo? Okay. Seo ceann dachar arís ach Ronaldo. Mar bhuaigh Ronaldo an Champions League le Man United I 2018. So sin an fáin sin. Cad é an áit is fearr leat le dul ar Sarah? Tá cúpla áit so is bralam dul go dtí an Frank mar tá
Madra 4 ina chónaí I Boris. Agus seachas sin Republic na Secha. Bhí sé sin anas simúil ar fad. Yeah, agus is áit úntach chun dul ar de léanta sir. Dá mú fá an craincear na siúnta, cad a dhéon fá. Rachin léanta sir a mór réon os ar an cédul si is rachin léanta sir a mór. Agus beidir go rachin go dtí Orlando, Florida don troscoile. Aráltar fád, tá Tom suas. Go raibh míle maithe agus Mr. Hickey. Sin é bríthir dé. Lá.